ya zolengeza. Kuyamba ndi dongosolo la parish. Dongosolo la parish lili motere: la Mulungu amawa ndi Mulungu woyera, tsiku la kanjeza tonse tipite ku Chimamfunda mwa chizolowezi. La Mulungu amawa osakhala uno iyayi uno tizatenthera pompano, koma Mulungu inawo Chimamfunda. Dongosolo la parish lizonse pano popidwira ngati ukwati umene upali zovuta zina, ansembe aziwesanga ukwati uime. Davide Pio amayake Elena akwa Nyambalo akukwatira Mary Maxwell akwa Namitanga. Ngati ukwati umene akwa Makhanyera, ngati ukwati umenewu pali zovuta zina, ansembe aziwesanga kuti ukwati uime. Thomas Wright amayake Catherine akwa Nagome akukwatira Rosina Nastasio akwa Mukhota. Ngati pali zovuta zina, ansembe aziwesanga kuti ukwati umene uime. Kwatira Teresa Mbulula akwa Nagome. Ngati pali zovuta zina, ansembe aziwesanga za ukwati umene.